I welkom svima, danas ovdje Road Blaster. Odradit ću reakciju na muziku. Već zapisuješ, dopisaj tekst za pesmu. Da. Ne možeš tako nepripremljen da ideš, šta će ti taj? Šta će ti ranac? Šta će ti papirić? Šta će ti iPhone? Baš me briga što čovek fura iPhone. Baš me briga. Ej, 2019 motherfuckeri. Siko sam do svaka. Baš me briga, hoću 10k, bato, to je prva liga. Baš me briga. Lik me isprazivo, beži tamo, nisi moj nivo. Baš me briga, gasim teko televizor, jesi ružan prizor. Baš me briga, na tavanu tiket slušim, kete, ima noge, bušim. Baš me briga, to cirkam sprite, na mailu stiže strajk. Copyright strike, loši komentari, pa šta njima fali, aj pali. Baš me briga, oko mene srće dok ide Jana. Baš me briga, uz Moravu promaja duva, stari ribar, kutije čuva. Baš ga briga, leti prva sečen, zimi ja se pečem. Nije me baš briga, ali ono, baš me briga. Baš me briga, ej. Uši sam na traku, osjeti flow, sprema se sada, munjeviti show, došao da kidam. I baš me briga, pao je jedan, pašće i drugi. Mi smo prvi, nemoj da te čudi. Baš nas briga. Kažeš da sam propao, jer nisam ti se dopao. Ali mene baš briga, baš me briga. Imaš nova kola i misliš da je fora, ali baš me briga. Ispucava, samo zbog para. Baš me brig. Na kraju pesma se završi i copyright ne sadrži, al mene baš briga. Baš se tako nadam. Baš nas briga. Da, šta ćeš? Ja sad je okej pesma, jeste da je meni malo kraće trebalo dobro, znači... Okej, za sada, znači, ovo je malo krilo pesma, ali što se tiče pesma okej je, nego problem je tome što se jedna rečenica stalno ponavlja, a to je ono, to tiho baš na žngu. I to je, znači, okej za sada, možda to nima u modi, ali... To ne treba da se ponavlja 500 puta, za sada je to, do sljedećeg klipa, ćao ljudi.